Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Sekali agi raban kami MJI ari Gerija Saint Pat Kuching mai kita sama besembiang pagi tu nengah tali arus. Laban kami nemu maya tu kami datai baru mai kita sama beperindang ngagai Tuhan. Maya tu ku datai baru ngagai nuan Tuhan. Maya tu ku datai baru ngagai nuan Tuhan ku mai pengidupku. Ku ngangkat jariku, ku muji nama Nuan, Tuhan Nuan meh semaya. Sari-sari udah ku ngasai, enggau Nuan Tuhan bisi meh pengelantang. Pegai meh jariku, iring meh singkangku, Tuhan nuan meh semaya. Haleluya, mayuh hosana. Haleluya, glory ke Nuan. Ngagai nuan Tuhan ku mai pengidupku. Ku ngangkat jariku, ku muji nama nuan. Tuhan, nuan meh semaya. Sari-sari udah ku ngasai. Enggau nuan Tuhan bisi bepengelantang. Pegai meh jariku, iring meh singkangku. Tuhan, nuan meh semaya. Haleluya, mayuh hosana. Haleluya, glory ke Nuan. Haleluya, mayuh hosana. Terpuji meh nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan. Ya Tuhan, nama Nuan terpuji Tuhan. Laban kuasa pemadu besai Tuhan. Tuhan Nuan endang amat besai. Kuasa Nuan pemadu besai. Kuasa Nuan pemadu besai. Tuhan ku endang amat besai. Enda kala nuan lubah ngamat ke semaya nuan ti nyaup idup ku. Kuasa. kuasa nuan endang pemadu besai. Hello. Selamat pagi. Hello, hello. Shalom, selamat pagi. Menyadi dalam Kristus, sekali bagi kita betemu endur kitai besembiang taja pan enda ulih ba batang tubuh tang kitai ulih betemu ngena sistem multimedia baka kena kitai sehari tu. Nyadi sehari tu iya nya Hari Minggu Triniti ke lapan lalu tema kitai ke pagi tu iya nya asil sampi ti begantung ba pengarap. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau genteran jaku ti diambi ari John bagi enam ayat 14. Lebuh orang mayuh meda kereja ajih ti udah dikereja Jesus, sida lalu belabuh bejaku, Orang tu amat nabi ti dianti kitai ngagai dunya. Tuhan bisi enggau kitai lalu sama enggau enggau nuan mega. Kitai sama nyebut sampi penuchi tu, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu nuan. Nadai kami tau belalai ke nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan. Ngambika kami tau rindu ke nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah. Lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasihka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amen. Diatu kitai Nyebut sampi ke udah diletak ke minggu tu, Tuhan ti Pemadu Bekuasa enggau Endang Meruan, kami minta Nuan ngiring, nuchi lalu nguasa ati enggau tubuh kami nitihka atur adat Nuan enggau dalam utai ti dipesan Nuan, ngambika ulih ibun Nuan ti Pemadu Bekuasa, kami deka diintu ba semengat enggau tubuh kami. Diatu enggau belama iya, ulih Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu minta kitai semua bediri, kitai ninga ke bacha ari Injil ti diambi ari Injil Saint John bagi enam ayat 21 ayat satu ngagai 21. Mulia ka Kristus pengelepas kitai. Udah bekau nya, Jesus lalu ngelayang ke seberai danau Galili, mega dikumbai Tasik Tobirias. Mayuh amat orang majak nitihka iya, laban sida udah meda kereja ajih ti dikereja iya ba orang ti sakit. Jesus niki ngagai bukit siti, lalu duduk enggau bala murid iya. Nyadi Gawai Paska, iya nya gawai orang Judah, nyau semak. Lebuh iya malik lalu tepedaka mayuh amat orang mansang ngagai iya, iya lalu bejaku ngagai Philip, Dini alai kitai meli pemakai chukup ke semua orang tu? Iya nyebut nya kena iya nguji Philip, laban iya nemu utai ti deka dikereja iya. Philip lalu nyaut iya, Gaji enam bulan pen enda meh chukup kena meli ruti ke sida tu datai ke semua sida ampit mimit siku-siku. Siku ari murid iya Andrew, menyadi Simon Peter, lalu bejaku ngagai iya, Siku nembiak ditu bisi lima iti tuku ruti bali enggau dua iku ikan. Tang, baka ni ko nya tau chukup ke orang ke ngemayuh tu? Jesus lalu bejaku, Asuh orang mayuh duduk. Nyadi ba endur nya mayuh rumput. Nya alai semua orang mayuh duduk. Pemayuh sida kira 5000 iku. Jesus lalu ngambi tuku ruti nya, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya nyadung ruti nya ngagai sida ke duduk. Baka nya mega ikan, nitihka penyampau ti dikedeka sida. Lebuh sida udah kenyang magang, iya lalu bejaku ngagai sida murid iya, Gumpul semua teda pemakai nya, ngambika enda tebasau ngapa. Nya alai sida ngumpul 12 bakul penuh teda ari lima iti tuku ruti bali ti udah diempa orang mayuh. Nya alai sida ngumpul 12 bakul penuh teda ari lima iti tuku ruti bali ti diempa orang mayuh. Lebuh orang mayuh meda kereja ajih ti udah dikereja Jesus, sida lalu belabuh bejaku, Orang tu amat nabi ke dianti kitai ngagai dunya. Lebuh Jesus nemu sida baru deka datai lalu mejal iya nyadi raja, iya niki ngagai bukit baru kediri iya aja. Lebuh hari nyau lemai, sida murid iya lalu nurun ngagai danau, nepan sebuah perau, lalu ngelayang ke seberai ngagai Kapernaum. Hari nyau udah petang, lalu Jesus mengkang apin datai ngagai sida. Tasik lalu begelumbang laban ribut balat amat nyadi. Lebuh sida udah bedayung kira tiga tauka empat batu, sida tepeda Jesus bejalai atas ai, mansang semak ngagai perau sida. Sida lalu balat amat takut. Tang ku iya bejaku ngagai sida, Aku tu, anang takut. Sida lalu deka mai iya nepan perau. Tekala nya, perau nya lalu sangkai ba tebing ti digagai sida. Tu Injil Kristus, Puji Kristus, Tuhan kitai. Kitai tau duduk, kitai deka nengaka jaku kunsi ti dibai ulih menyadi kitai ulih Reader Siti. Shalom, selamat pagi sekali lagi. Kita meri besai terima kasih ngagai Tuhan laban iya tagi meri kita peluang besembiang ngena chara online maka ke pagi tu. Taja pa kitai nadai begempuru enggau batang tubuh ba di gerija ditu neh. Sebedau kitai ninga ke jaku kunsi pagi tu aku ka mai kitai besampi dulu. Aram kitai ngenduk enda lama ba mua Tuhan. Haleluya. Allah Taala Apai kami serega ti kala kami la nama Tuhan Jesus Kristus Apai. Sekali agi ke pagi tu kami meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan udah meri kami hari ti baru, seput ti baru, berekat ti baru dikena kami meda mulia nuan ba dunya injau tu. Apai ke pagi tu sebedau kami ninga jaku nuan, dulu kami nyerahka seluruh pengidup kami ngagai jari nuan. Ampun ke kami Tuhan, tuchi beresi pengidup kami, ngambika kami ulih nyadi mensia ti baru ba Nuan pagi tu Apai. Nya alai Tuhan, kami besampi ngambika Nuan ti terus bekereja ba tiap iku kami ke pagi tu Tuhan, ngambika jaku Nuan ti didinga kami pagi tu ulih meransang pengidup tiap iku kami. Nya alai Apai, aku nyerahka aku empu ngagai jari Nuan, aku ngaku aku mensia ti lemi, Mayuh pengurang nadai penemu, tang ku pechaya Roh Kudus Nuan deka meri aku, deka ngiring aku Tuhan, tatak lidah aku ngambika Nuan ti bejaku ngari ngena lidah aku ngarika Nuan Tuhan. Terima kasih Apai. Semua puji basa mulia semina diberi kami ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus Tuhan enggau Pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Manah mai rambai jaku kitai pagi tu deh menyadi. Lebih agi dalam dunya kitai ti benung siga maya diatu. Utai ti pemadu semak maya diatu dipeda kitai nya segindang amai mua Tuhan ya. Laban mayuh utai ti ngeregau runding kitai, mayuh ti ngeregau ati kitai. Kitai mayuh pengirau diau ba dunya tu. Laban kitai ti kelebih agi lebuh kitai ti betapi enggau penyakit ti enda dipeda tiap hari dipeda kitai ba surat kabar tauka ba TV tauka bediri endur kitai ninga mayuh nyawa ti lenyau setiap hari ketegal penyakit tu. Nya alai menyadi beguna bendar kitai ngenataika diri mai sebana ati kitai ngagai Tuhan nengah sampi. Sampi tu chukup beguna dalam pengidup kitai. Okay. Sebedau ku mai kitai uh, ngupas lebih panjai agi uh, rambai jaku kitai ke pagi tu, aku ka mai kitai uh, nerang ke mimit nama reti ti dikumbai uh, sampi. Aku percaya menyadi kita mayuh udah nemu nama reti sampi tu. Tang ke pagi tu aku ka ngelansa mimit dikena ngingat ke kitai baru neh. Sampi tu menyadi siti chara ti dikena kitai begempuru enggau Allah Taala neh, berandau enggau Tuhan. Laban nengah sampi tu kitai ulih berandau secara terus enggau Tuhan nadai agi sapat. Nadai mega ba entara ke bala sida imam baka ti uh, udah dikereja bala orang Israel suba. Nama kebuah baka nya? Laban sapat nya udah charik neh, udah charik enggau pemati Jesus ba kayu regang. Nya utai ti pemadu manah diatu. Kitai ulih besampi terus ngagai Tuhan. Ba dini endur kitai diau? Enda ngira sebarang maya laban sapat ti ti uh, nyelaraka kitai enggau Allah Taala suba udah charik nadai agi sapat entara kitai enggau Tuhan eh. Nya ulih dipeda kitai dalam Mark 15 ayat 38. Iya ti madah munyi tu, kain dalam rumah sembiang lalu charik belah dua ari atas ke baruh. Nya kebuah menyadi kitai anang nangi ngenataika semua peminta kitai ngagai Tuhan nengah secara sampi. Lalu sampi tu mega siti uh, dikumbai orang hak istimewa tauka utai ti pemadu manah tu udah diberi ka Tuhan ngagai orang ti arap ke iya. Ukai semua orang ti ngaku diri empu orang Kristian nemu besampi menyadi. Ukai semua. Tang tu meh siti hak istimewa ti diberi Tuhan ngagai pengidup orang ti arapka Iya. Nya alai menyadi, anang irau laban sampi tu dikena chara kitai berandau enggau Tuhan. Neh. Berandau enggau Tuhan anang nya kebuah lebuh kitai besampi, kitai ngemaruhka diri bemua Tuhan. Kitai numpuka runding kitai ngagai Tuhan. Kitai beserah penuh ngagai Tuhan. Laban kitai nemu semina Tuhan aja ti bekuasa ba atas pengidup kitai. Nengah sampi mega menyadi, nya siti chara kitai ngenataika chara kitai beterima kasih ngagai semua pengawa ti udah dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Nya mega ulih dikena kitai muji ngemesaika Tuhan. Nya mega, sampi tu mega ulih dikena kitai ngaku semua dosa kitai. Neh, lalu nya kebuah lebuh kitai besampi, kitai anang enda enggai ngaku dosa kitai bemua Tuhan. Ngambika kitai ulih digaga Tuhan baru setiap hari. Bemua Tuhan nyadi mensia ti baru setiap hari bemua Tuhan. Lalu nengah sampi tu mega menyadi kitai ulih ngenataika semua leka sebana enggau peminta kitai ngagai Tuhan. Anang irau. Neh anang irau. Lalu nya kebuah sampi tu ulih disimpulka kitai, sampi tu meh seput pengarap ngagai orang ti arap. Seput kitai. Enti kitai idup ba dunya tu kitai begunaka oksigen dikena kitai benseput. Dalam pengidup kitai Kristian mega, kitai begunaka sampi nyadika seput pengarap kitai. Laban enti seput enti kitai nadai besampi, dia deh pengarap kitai deka mati. Taja pen tuah macha jaku Tuhan, tang enti tuah nadai besampi, pengarap tuah mega deka mati. Neh, deka mati. Laban tuah nadai nemu peneka Tuhan dalam pengidup tuah. Lalu mega aku ka nerangka mimit nama ti dikumbai kitai reti pengarap. Ba Hebrew 11 ayat 1 madahka kitai, reti pengarap nya iya nya arapka utai ti disadang, arapka utai ti enda dipeda. Nyadi lebuh kitai nyimpul kia mimit ke pagi tu, reti nya tadi asil ti ka dipeda kitai nengah aaa nama tu asil sampi ti bantu pengarap reti nya tadi maya kitai ngenataika peminta kitai ngagai Tuhan. Taja pun nya utai nya enda dipeda kitai aaa nyadi tauka udah datai ba pengidup kitai iya tudah Sebedau datai ba pengidup kitai, tapi kitai pechaya Tuhan deka bekereja. Nama kebuah? Laban reti pengarap tu tadi kitai ngadang utai ti enda dipeda kitai. Utai ti uhh utai ti uhh nama tu pengarap ti utai ti disadang kitai lalu arap ke utai ti enda dipeda kitai. Nya ti ka dipeda kitai nyadi dalam pengidup kitai. Lalu aku ka ngelansa mimit nama kebuah kitai besampi menyadi. Kitai mesti ka nemu nama kebuah kitai besampi. Lebuh kitai nemu kebuah nya, dia kitai ka ngembuan ati ti ransing gagit agi ka besampi neh. Lalu keterubah iya, laban nya meh pengingin Tuhan empu ti deka meda kitai besampi ngagai Iya. Tuhan bisi ngembuan pengingin ti baka nya laban Iya ngembuan ati ti rindu deka berandau enggau kitai. Iya ka ninga kitai nyada ke leka sampi kitai ngagai Iya. Baka ti dipadah dalam Luk 18 ayat 1b. Iya madahka sida enda tau enda seluran besampi lalu enda lemi semengat. Eh, nya pengingin Tuhan dalam pengidup kitai. Dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17 sampai 18 mega madahka kitai, nangkan kitai, seluran besampi, beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti dikedekaka Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Nya alai menyadi, anang lembau besampi au. Anang lembau besampi ngambika kitai nemu juluk ati enggau peneka Tuhan bedalam pengidup kitai. Anang takut, anang malu nyadaka nyawa nengah sampi. Mayuh kitai rirau enti disuruh orang besampi kitai mayuh pengirau deh. Kitai madah, Apu aku nadai nemu bekeni ka besampi. Tang anang irau menyadi. Laban lebuh maya kitai lemi nadai penemu, Jesus empu udah nyadi pengari kitai, udah nyadi Imam Besai kitai. Nya tau dipeda kita ba Hebrew empat ayat 14 sampai 16. Lalu kitai mega bisi siku penyaup ti ulih nyaup kitai maya kitai nadai nemu ngenataika utai ti ke dipinta kitai ngagai Tuhan, iya nya Roh Kudus. Ba John 14 ayat 26 madahka kitai, Tang penyaup, iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita dalam semua utai. Lalu semua kita ingatka semua utai ti udah disebut Aku ngagai kita. Kitai bisi pengari, kitai bisi penyaup, iya nya Roh Kudus deka nyaup kitai. Neh. Nang awak kitai munyi padah aku tadi, nang awak kitai nadai ngembuan pengelandik nusun belurun ngerintai ke leka sampi. Danji meh juluk ati kitai betul maya besampi. Tuhan laban Tuhan meda ati kitai. Neh, Tuhan meda ati kitai. Indah ga sebedau kitai ngemansutka jaku nya, utai ti ka disampika kitai nya, Tuhan endang udah nemu nama utai ti bisi dalam ati kitai. Nya kebuah ba ba Injil ti dibacha kitai tadi, Tuhan udah nemu nama utai ti dikereja iya, dikereja iya. Semina iya ka nguji ati Philip aja maya nya. Baka nya mega diatu menyadi. Tuhan udah nemu nama utai ti bisi dalam ati kitai. Semina Tuhan deka nguji kitai tauka kitai tu bisi ngembuan pengingin ati, pengeransing ati deka besampi mai leka utai peminta kitai nya ngagai Tuhan. Neh. Lalu ba Rom lapan ayat 27 madahka kitai, Lalu Allah Taala ke mansik ati kitai, nemu runding Roh Kudus, laban Roh Kudus minta ngarika nembiak Tuhan nitihka peneka Allah Taala. Nya ti dipadahka aku tadi menyadi nadai ngawa kitai nadai nemu nusun belurun reka sampi panjai ngerintai baka orang ti bukai, baka lemambang ti benung benung miau. Tang Tuhan ka meda juluk ati kitai niat ati kitai mesti ka betul ba mua Tuhan. Neh. Lalu kedua nama kebuah kitai besampi ngambika kitai ulih ngelala Tuhan enggau lebih semak agi. Maka ti ditemu kitai dalam siti-siti kaul enti kitai nadai berandau enggau pangan diri, kitai enda ngelala pangan diri enggau lebih semak agi. Pinya mega kaul kitai enggau Tuhan. Enti kitai ka ngelala Tuhan enggau lebih semak agi, kitai mesti ka ngembuan ati ti deka besampi, berandau enggau Iya nengah leka sampi. Laban kaul kitai enggau Tuhan tu iya bisi dua hala, dua dua jalai. Neh. Iya bekereja enggau kitai, iya bejaku ba kitai mensia nengah jaku iya dalam Bup Kudus. Lalu kitai mega berandau enggau iya nengah Bepengawa ba sampi. Hubungan kita enggau Tuhan mesti dua hala, nadai ulih sehala aja. Laban enti kita ngereja pengawa nya sehala aja tauka kita ngemeran semina ngemeranka pengawa ti macha Bup Kudus, kitai nadai ngembuan ati ti ransing deka besampi, utai nya deka nadai bekereja nadai bekereja enggau nitih ti chara ti sepatut iya. Nadai nadai bisi timbal balas deh. Nadai bisi kaul nya mati semina siti arah aja. Enti kita ngereja pengawa ti baka nya, baka ni kita ka nemu Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Nadai, nadai ulih. Kitai nadai nemu laban utai nya hubungan ti siti hala aja. Lalu ketiga, nama kebuah kitai besampi? Laban Tuhan, laban Sitan semampai bekereja deka nganchurka pengidup orang ti arap. Neh. Tu tau dipeda kitai enti kita bisi Bup Kudus berumah tu kita catat kita tulis kita ba satu Peter lima ayat lapan, ba Epesus enam ayat 12 sampai 13 18. Tang aku ka macha siti genteran iya nya ba Luke 22 ayat 31 sampai 32. Iya nya randau Jesus enggau Peter maya Peter deka nyangkal iya tiga kali neh. Dia di uh, munyi tu iya. Simon, Simon, dinga nuan. Sitan udah minta aku ngemendarka iya ngayak semua kita baka ke ngayak pengarap nuan kering. Lalu lebuh nuan udah pulai baru ngagai aku, keringka sida menyadi nuan. Dinga Sitan bisi minta pemendar ngagai Tuhan ngereja nembiak nembiak Allah Taala. Tang, enti tua nadai bepanggai ba Tuhan, minta pengering ari Tuhan nengah sampi, minta lindung Tuhan, ngenataika ati tua, tua sigi lemi mih adi. Tang lebuh tua mai aaa pengelemi tua, pengurang tua ngagai Tuhan nengah sampi, Tuhan deka ngeringka tua pulai baru neh. Laban nyadi tagit Sitan ngagai orang ti arap tu sigi nadai ulih dikelarika kitai. Laban kitai nemu Sitan tu iya sigu segau baka baka nama tu baka singa nah. Lalu Sitan tu mega deka ngiga mayuh chara dikena iya nganchurka pengidup kitai ngelabuhka kitai. Nya kebuah kitai menyadi anang sekali-kali ngelekaka pengawa ba sampi. Neh laban ngari nya mega kitai ulih nyeliahka diri. Ngari ti ditanggam Sitan pulai baru, ditegam Sitan pulai baru. Neh. Laban Jesus empu pun bisi ngajar kitai besampi ba Matthew enam ayat 13. Lalu anang mai kami ngagai penguji tang lepaska kami ari penyai. Lalu ti keempat kebuah iya, ketegal kitai bisi utai dipeguna. Enti kitai enda ngenataika peminta kitai nya ngagai Tuhan nengah sampi, baka ni Tuhan deka nyaut iya deh menyadi? Nadai. Tuhan enda nyaut. Taja pun Tuhan munyi padah aku tadi. Taja pun Tuhan nemu nama utai ti dikinginka ati kitai, tang enti kitai nadai ngenataika nya nengah sampi ngagai Tuhan, Tuhan sigi enda bekereja dalam pengidup kitai. Neh laban ba James empat ayat dua D madahka kitai, kita nadai bulih utai laban kita enda minta ari Allah Taala. Laban kitai nadai minta ari Allah Taala. Nya kebuah kitai seruran semina nemu besebana aja. Nama Tuhan nadai nyaut sampi aku. Nama Tuhan nadai bekereja dalam pengidup aku baka pengidup orang bukai. Tapi kitai nadai kala merening diri empu, nadai kala nyeremin diri empu. Nama utai ti enda dikereja kitai dalam pengidup kitai. Nama utai ti udah diseliahka kitai ari pengidup kitai. Nya kitai nadai merening dalam pengidup kitai, nadai becheremin dalam pengidup kitai. Neh. Lalu kelima nya nama kebuah kitai besampi laban besampi tu mandangka kitai begantung penuh ngagai Tuhan. Sigi amat menyadi. Lebuh besampi, kitai ngenataika semua pengasai ati kitai ngagai Tuhan. Lalu kitai mega ulih nyerahka pengidup kitai secara total ngagai Tuhan. Nama pen utai ti dibenung ditapi kitai maya diatu, tusah, senang, gaga, lantang, baik nya semua ngagai Tuhan. Laban Tuhan deka ukai semina Iya deka merindang kitai, Iya mega deka meri kitai jalai keluar. Laban ba Pilipi empat ayat enam madah, Anang irauka utai, tang dalam semua utai, bantaika semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi terima kasih. Neh. Lalu utai ka bai ku perening kitai mega sehari tu menyadi, nitihka utai ti udah dibacha kitai, nama utai ti patut dikereja kitai lebuh maya kitai besampi. Keterubah, Anang enda ingat. Meri terima kasih ngagai Allah Taala. Laban ari Injil ti dibacha kitai tadi, Jesus empu udah meri kitai teladan. Ba John enam ayat 11 tadi, Jesus lalu ngambi tukuk ruti nya lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya nyadung ruti nya ngagai sida ke duduk. Baka nya mega ikan, nitihka penyampau ti dikedekaka kita. Utai ti keterubah dikereja Jesus lebuh iya bulih ikan lima iti lima iti lima iti tukuk ruti enggau dua iku ikan nya tadi utai ti terubah dikereja iya iya nya iya meri terima kasih ngagai Allah Taala. Neh. Lalu nya mega ba pengidup kitai menyadi. Nama utai ti nyadi dipeda kitai maya nya? Kereja ajih nyadi. Luar biasa utai ti nyadi. Lebuh kitai nemu beterima kasih ngagai Tuhan. Lebuh Jesus maya nya beterima kasih ngagai Tuhan. Lima iti tukuk ruti enggau dua iku ikan nya chukup diempa orang mayuh. Ukai semina chukup, tang mih beteda enggau penyampau 12 bakul. Laban ti dikira maya nya lebih ari 5000 nya orang menyadi laban maya nya suba 5000 eh, 5000 iku nya semina diitung betubuh orang ti lelaki ti bebesai aja. Bedau disengkaum orang indu enggau nembiak mit. Lebih ari nya sebenar iya deh. Tang nama utai ti nyadi lebuh Jesus meri beterima kasih ngagai Allah Taala? Nama utai ti nyadi kereja ajih nyadi. Utai ti enda disadang nyadi. Neh. Lalu baka nya mega kitai menyadi. Kitai mesti ka beseluran beterima kasih ke semua pemeri enggau berekat Tuhan dalam pengidup kitai. Kenatai ke nya ngenengah sampai. Kelebih agi pemeri pemesai pengasih iya ti udah nyadi ke genselan ngagai pengidup kitai. Laban ba dua Korin semilan ayat 15 madahka kitai, Beri terima kasih ngagai Allah Taala ketegal pemeri Iya ti enda ulih ditelah. Tuhan rindu ati meh dek meda kitai ti nemu beterima kasih ngagai Iya dalam semua utai nengah sampi. Laban nya mega nyadika siti chara kitai meri respon ngagai pemanah Tuhan dalam pengidup kitai. Ba satu Tesalonika lima ayat 17 sampai 18 mega madahka kitai, seluran besampi. Beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti direkaka Allah Taala ari kitai dalam Jesus Kristus. Lalu utai nya mega maya beterima kasih tu mega menyadi kitai meda utai ti udah nyadi ba Elisa maya nya. Enti dalam penyanggup lama ba dua Raja 4 ayat 42 sampai 44. Kitai meda iya meri makai seraban bala nabi ti 100 iku nya enggau 20 iti tukuk ruti. Maya nya mega menyadi kitai meda kereja ajih Tuhan nyadi. Utai nya chukup, lebih ari chukup. Nah, luar biasa Tuhan kitai. Lalu nama utai ti patut dikereja kitai menyadi? Kedua iya nya kitai mesti ke nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Meda kitai ba John 6 ayat 20 21. Maya nya kitai sama udah ninga tadi iya nya lebuh sida nembiak ti nyemerai tasik nama utai ti nyadi maya nya kabut gelumbang datai maya hari petang. Tang lebuh sida udah lenyau pengadang maya nya Jesus datai. Ba maka ba John 6 ayat 20 sampai 21 madah. Tang ku iya bejaku enggau sida aku tu anang takut. Sida lalu mai nepan perau. Tekala nya perau nya lalu sangkai ba tebing ti digagai sida. Nya alai menyadi nama-nama pun utai ti nyadi ti benung ditapi kitai maya tu kelebih agi ti maya kitai ti napi epidemik COVID-19 tu menyadi. Kitai mayuh lenyau pengadang. Nama kebuah kitai mayuh lenyau padang? Kadang-kadang kitai laban mayuh orang ti lenyau kereja maya tu. Orang lenyau penatai pemisi. Neh. Tang anang irau menyadi kenatai ke semua ti nya dalam ngagai Tuhan nengah sampi. Laban Tuhan deka bekereja ba kitai nitih ke maya enggau peneka iya empu ngena jalai ti enda ulih disadang kitai neh. Laban nama maya Tuhan madah, ingat maya nembiak iya madah ke tadi, narik lenyau sida lenyau pengadang, perau asai ke karam ati takut. Tang Tuhan madah, aku tu anang takut. Baka nya mega Tuhan ngagai pengidup kitai sehari tu menyadi. Lebuh tu ngasai ke lenyau pengadang dalam pengidup, Tuhan betelai dalam ati kitai. Tu aku, anang takut. Nama respon kita ngagai tu menyadi? Pegai rat bejari Tuhan. Kenatai ke semua utai ngagai Tuhan nengah sampi. Laban Tuhan seluran muka jalai. Lebuh maya kita ngagai jalai. Tak nadai jalai. Tang meh bisi syarat ya. Tua mesti mai semua sebana ati tua ngagai Tuhan, nyerahka pengidup secara tua secara total ngagai Tuhan eh, secara total ngagai Tuhan. Lalu ketiga iya nya maka tu uh, bekeni cara kitai deka mai sampai kita ngagai Tuhan iya nya kita mesti ngemaruhka diri bemua Tuhan. Ne? Ba maka ba Efesus 3 ayat 14 kita meda kemaya Paul ti besampi ke orang uh, orang ti arap ba Efesus. Kita meda dia nya meh kebuah aku besugang di mua apai. Paul besampi besugang ba mua apai. Reti jaku besugang tu tadi nyadi iya nya mai reti jaku kitai ngemaruhka diri ba mua Tuhan. Ngkendukka diri ba mua Tuhan. Neh. Ngemaruhka diri tu mai reti empas jaku ti besai ngagai pengidup orang ti arap. Anang datai ngagai Tuhan mai ati ti tinggi, mai ati ti sumbung. Laban lebuh tua datai ngagai Tuhan mai ati ti sumbung, tua sigi nadai bulih tempat ba perintah Tuhan eh sigi nadai bulih laban orang ti tinggi ati deka dikemaruhka. Lalu kitai meda menyadi lebuh kitai ngemaruhka diri ba mua Tuhan, utai ti besai mega deka nyadi. Aku mai kitai meda ba dua bansa Israel tujuh ayat 14. Enti nembiak aku ngemaruhka diri, besampi ngagai aku, lalu ngelengkaka jalai sida ke jai. Nya baru aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Luar biasa menyadi enti kitai ngembuan ati ti baruh ati ba mua Tuhan, zuruk ba mua Tuhan nengah leka sampi. Utai besai ti ka nyadi. Lalu diatu bala menyadi benung kitai napi utai ti nyadi maya diatu. Aram kitai begempung ngemaruhka diri ba mua Tuhan, mai semua sebana sada ati kitai ngagai Tuhan. Laban sampi orang ti arap besai kuasa iya. Besai kuasa iya. Neh, laban kitai lebuh kitai besampi sebab kitai ngingat utai ti nyadi lebuh maya dunya tu mula ditapi sebab penyakit covid 19. Beken kitu aku pechaya seluruh dunya orang ti arap enda ngira bansa tauka pengarap semua besampi minta Tuhan mutarka jalai meri jalai dikena mutarka penanggul tu. Aru kelebih agi ngagai kitai ti arap kelebih agi lebuh pengawa besampi ti dikereja ba gerija kitai. Siti utai ti dipinta kitai maya nya enggau baruh ati kitai minta Tuhan muka jalai kitai minta vaksin. Lalu Tuhan bekereja. Sampi nya disaut. Laban nya dikereja kitai enggau penuh pengarap. Lalu diatu, nyau ka semua kitai udah divaksin magang. Nya utai ti luar biasa nyadi menyadi. Anang enggai datai ngagai Tuhan enggau ngemaruhka diri. Ati ti baruh. Ati ti seluran ngumbai Tuhan nya senang berkuasa penuh dalam pengidup kitai, ti berkuasa penuh dalam pengidup kitai. Semua utai Utai ti nyadi dalam pengidup kitai baik ke nya utai ti manah. Utai nya ukai ketegal tua empu ti ngereja nya, tang ketegal saup Tuhan dalam pengidup tua. Neh. Lalu ti keempat iya nya, sampi mesti dikenataika kitai dalam nama Tuhan Jesus. Ba Efesus tiga ayat 20 sampai 21, iya ulih ngereja utai ti lebih agi ari ti dipinta tauka diperagam kitai. Ba John 14 ayat 14 mega madah, Enti kita minta sebarang utai lalu nama aku, aku deka ngereja iya. Nama kebuah kita ngereja nya, minta nya dalam nama Tuhan Jesus menyadi nama kebuah? Laban, nama Jesus nya siti nama ti bekuasa. Nama ti udah nyelamatka kitai mensia. Nama ti nyamin semua utai ti dipinta kitai. Lebuh maya lalu siti utai ti mesti dikingatka kitai menyadi, Lebuh maya sampi kitai nadai disaut tauka bedau disaut Tuhan kemaya tu, anang sekali-kali kitai mai peminta kitai nya enggau nyembah petara-petara bukai. Mayuh orang Kristian ngambi jalai ti muntang baka nya. Lebuh peminta ati lebuh sampi sida enda disaut Tuhan, sida ngiga petara bukai dikena sida iya ngulih ngicha ngichaka sampi sida nya disaut. Kitai anang nyadi orang Kristian ti keratin menyadi. Berkung kitai semina mayuh orang ti ngitang tenggak bebuah regang neh. Uji kitai meda mayuh orang ti ngitang tenggak bebuah regang. Tang bisi mega sekeda berkung ngitang tenggak betanda regang bepunggung nating pengaruh ti nyadi pengibun tauka nyadi tipang. Nya utai ti kengai Tuhan menyadi. Neh utai nya utai ti kengai Tuhan laban nama kebuah? Laban Allah Taala ti disembah kitai Allah Taala ti chemburu. Iya enggai bekunsi mulia iya enggau petara bukai. Baka ti dipadah bulang Adat empat ayat 24. Enti kita nyembah petara bukai, Tuhan deka ringat ngagai kita baka api, lalu ngerusak semua kitai. Laban Tuhan Allah Taala ti bisi enggau kita nya Allah Taala ti bisi enggau kita nya Allah Taala ti chemburu. Tuhan kitai Tuhan ti chemburu. Iya enggai bekunsi mulia iya enggau petara-petara bukai. Nya kebuah menyadi, enti lebuh maya sampi kitai nadai disaut. Kitai bedau disaut tauka nadai disaut mesti bisi kebuah iya. Lagi kitai meda nama kebuah iya utai tu nyadi. Neh. Lalu utai ti nekul sampi kitai disaut. Mayuh utai ti ulih nekul sampi kitai disaut. Tang pagi tu aku semina deka bejuraika ngari teks ti udah dibacha kitai neh. Tiga iti teks ti bisi dibacha kitai. Keterubah iya, kakang ati. Nya bisi ba ba Injil ba John enam ayat tujuh tadi tu udah dibacha kitai tadi. Philip kakang ati enggau utai ti ulih dikereja Jesus. Kakang ati Philip maya nya menyadi. Nya kebuah Jesus nanya iya, kelaban ka nguji ati iya. Nama utai ti dipeda Jesus maya nya nyadi iya nya Philip kakang ati. Taja pun maya nya Jesus empu ti begulai enggau iya. Neh. Nya kebuah menyadi kakang ati tu ulih nyadi siti tekul ngagai sampi kitai datai bemuah dinga didinga didinga pending Tuhan eh. Tang nama utai ti dipadah ke dalam James satu ayat enam sampai tujuh menyadi. Orang ti kakang ati nya baka gelumbang ti ditasik, ti dipuput lalu dikebuka ribut. Orang ti baka nya enda tau ngarapka diri deka nerima utai ari Tuhan. Nya ti padah aku tadi lebuh kitai kakang ati. Nadai bisi utai ti manah deka nyadi. Laban laban pengakang ati ulih nekul sampi ti ka dikenataika kitai ngagai Tuhan. Lalu ti kedua, nama utai ti nekul kita sampi kitai? Baka ti udah dibacha kitai ba dalam Injil nya tadi neh. Irau ati. Andrew bisi ngembuan pengirau ati. Iya irau ke lima iti tuko ruti bali enggau dua iko ikan nya enda chukup diempa semua bala mayuh ti bisi ngelingi sida dia. Irau ati Andrew. Neh. Lalu nya mega ulih nyadi nekul sampi kitai didinga Tuhan. Nya kebuah Tuhan bisi ngelalau kitai ba Pilipi empat ayat enam, Anang irau ke utai, tang dalam semua utai, bantaika semua peminta kita nengah sampi, sampi peminta enggau sampi terima kasih. Lalu ti ketiga nama utai ti nekul kitai dalam sampi kitai menyadi? Dosa. Dosa mega nekul kitai neh. Ba John enam ayat 17, Ba Injil ti dibacha kitai tadi, aku deka mai kitai meratika leka jaku petang. Petang beditu ukai semina ngarika hari ti petang. Tang petang tu mega menyadi ngarika dosa ti agi nanchang pengidup kitai. Baka ni pen tua mai sampi tua ngagai Tuhan? Tang mih, enti sema tua agi ditanggam pemetang, agi ditanggam ke dosa ti bedau agi dilepaska tua, diserahka tua ngagai mua Tuhan. Ati ti agi dua tiga, agi bedendam, agi begedi, agi menchi orang, enggai ngampun. Sampi tua nya sigi enda ada dinga Tuhan. Taja pun tua nyau tebelurut insak nyabak besampi ngagai Tuhan. Tang enti sema dosa nya bedau dilepaska ari pengidup tua, iya tetap nekul sampi tua. Neh. Laban ba Isaiah 59 ayat satu sampai sampai dua madah, Anang ngumbai Tuhan lemi lalu enda ulih ngelepaska kita. Tauka bengal lalu enda ulih ninggalka kangau ningaka kangau kita. Penyai kita empu ti udah ngelalaika mua iya ari kita, ngambika iya enda ninga. Dosa kita empu ti nekul. Nya kebuah menyadi kepenudi iya sekali. Enti kitai ka meda asil sampi kitai tu tadi bisi nyadi nyata, pengarap ba pengarap kitai, pengarap tu mega enti iya enda ada kereja iya deka mati. Iya mesti sejalai. Neh. Pengarap enggau pengawa mesti deka sejalai. Nya kebuah menyadi kitai, aku ka mai kitai meda dua iti pekara tu pagi tu. Keterubah kitai mesti diau meruan dalam Jesus. John 15 ayat tujuh. Enti kita meruan dalam aku, lalu jaku aku meruan dalam kita, pinta sebarang utai dikedekaka kita, lalu utai nya deka dikereja ke kita. Lebuh kitai diau meruan dalam Jesus, kitai nemu nama peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu kitai mega deka enggau ransing ati ngereja nama utai ti patut dikereja kitai dalam pengidup kitai. Lalu kedua, Giga dulu Perintah Allah Taala enggau peneka Iya. Nya bisi disebut dalam Matthew enam ayat 33. Tang giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengurus Iya, lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kita. Nya alai menyadi. Diau meruan dalam Jesus, giga dulu perintah Allah Taala, enti kitai ka meda utai ti nyelai nyadi dalam pengidup kitai. Laban Tuhan kitai, Tuhan ti luar biasa. Sampi tu mega menyadi ukai semina sampi kitai ti nemu minta aja ari Tuhan. Tang meh kitai mesti belajar ninga nama peneka Tuhan dalam pengidup kitai ngena chara sampi. Asil sampi ni ti benung ditapi kitai diatu menyadi. Asil sampi ti ni tauka maya diatu sampi kitai udah disaut, udah kala disaut Tuhan. Enti sampi kitai udah disaut Tuhan, kala disaut Tuhan. Terus meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan ti ti disembah kitai nang Tuhan ti idup, Tuhan ti luar biasa. Nadai ngelebu ke orang ti datai mi mai peminta sida ngagai Iya. Lalu enti sema sampi kitai diatu bedau disaut Tuhan, Tuhan meri kitai siti saut iya nya nganti dulu. Anang lejuk besampi. Terus besampi. Engka bedau maya iya Tuhan deka nyaut sampi kitai. Masa enda sesuai neh. Laban lebuh kitai besampi ngenataika sampi kitai ngagai Tuhan. Awakka Tuhan ti bekereja peneka Tuhan ti nyadi ukai peneka kitai mensia. Anang mejal Tuhan nyaut sampi kitai nitihka peneka kitai. Tang kitai ngelakka Tuhan bekereja nyaut sampi kitai nitihka maya enggau peneka Tuhan empu. Ha, nya baru utai ti manah deka nyadi. Lalu enti sema sampi udah bepuluh taun nuan besampi menyadi. Aru nadai kala disaut Tuhan datai ke sehari tu. Engka reti nya tadi, sampi nya enda senutuk enggau peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Neh, enti sema Tuhan meri utai ti disampi kitai nya dalam pengidup kitai, engka engka tua nadai ulih nangkup utai nya dalam pengidup tua tau mulai ngenusah ke tua baru. Nya alai, nama pun sampi chara sampi di Tuhan, Tuhan ti nyaut kitai ba pengidup kitai ke pagi tu sekalika udah disaut Agi nganti bedau disaut, sigi nang enda disaut. Anang lejuk datai ngagai Tuhan nengah pengawa besampi. Laban orang ti ngenatai ke sampi sida ngagai Tuhan enggau penuh pengarap, utai ti luar biasa deka nyadi. Ni utai ti nyelai deka nyadi. Engka sampi nya disaut enda nitihka peneka tua, disaut Tuhan enggau chara ti bukai. Tang Tuhan Tuhan nemu nama utai ti pemadu manah dalam pengidup tua. Anang irauka, anang mempertikaikan eh, anang mempertikaikan pemesai kuasa Tuhan dalam pengidup kitai nengah pengawa ba sampi. Nya alai menyadi, sekali agi aku ngingatka kitai menyadi, enti kitai ka meda utai ti luar biasa nyadi pengidup kitai, neh, kitai mesti deka bepegai tegut ba jari Tuhan. Laban maya Tuhan, Tuhan deka bekereja bemaya enggau peneka Iya empu ti enda ulih disadang kitai mensia. Besampi kitai. Haleluya Tuhan. Kami meri besai terima kasih ngagai Nuan. Kami kami besampi Tuhan, kami minta ampun ngagai Nuan ti ngelama tu Tuhan kami ngelengka ke Nuan dalam semua utai Apai. Kami enda ngenatai ke peminta kami ngagai Nuan nengah sampi. Kami semina nemu komplain aja dalam pengidup kami Tuhan. Tang sehari tu kami beterima kasih ngambika Nuan terus bekereja dalam pengidup kami. Datai meh Nuan Tuhan terus bekereja dalam pengidup kami ngambika kami nemu peneka Nuan ba dalam pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan. Semua puji basa mulia semina diberi kami ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amin. Diatu kitai ngagai batang pengarap minta semua kitai bediri. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, semua enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang, diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti Katolika, dibepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Apin kitai ngagai samping pinta bisi dua tiga iti jaku padah ditu. Nyadi sehari tu iya nya ADYC Sunday tauka Anglican Diocese Youth Council Sunday neh. Nyadi minta kitai ngingatka pengawa tu ti ka diatur malam tu. Nyadi service Thanksgiving service Deka belabuh pukul tujuh malam tu lalu bala youth kita tau meda tauka enggau servis tu uhh ti kita tune ngagai YouTube tauka ngagai Facebook neh kita tau meda ba screen ba TV kita tauka uhh monitor kita bisi dipadah dia neh. Uhh kedua munyi ku udah dipadah minggu nyin tadi di Biennial tauka biannual Diocesan Synod Meeting ke 30 udah ditangguh tauka diubah ngagai tujuh November ngagai sepuluh November lalu Clergy Retreat mega udah ditangguh tauka diubah ngagai empat November ngagai enam November ba Gerija Besai Saint Thomas. Nyadi kitai mega diingatka ngambika sama-sama meri enggau ati ti gaga sereta terima kasih ngagai gerija kitai baik ke nya Church Fund, Ministry Fund, Offertory Fund, Care and Share Fund enggau tabung ke bukai mega neh. Kita tau nganjung terus ngagai gerija, opis parish kitai tauka ngena online banking ke bisi dipadah ba skrin kita nya dia neh. Nyadi jaku bukai nadai naka nya aja diatu kitai ngagai sampi pinta ti ka diulu ulih menyadi kitai Larryder Edwin neh. Aram kitai besampi ke Elkesia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu beri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti medu bekuasa, Apai kami ti di serega, nuan udah semaya deka Ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan ulih pengasih nuan. Pagi tu kitai besampi kering ke Bishop kitai Datuk Daniel Jude enggau penulung Bishop kitai Bishop Nelson Ugas, semua pederi, deacon, subdeacon, lay reader, semua ministri besai enggau mit ti betuai ke Kristus ba Gereja Saint Faith Kuching tu enggau Diocese ba Kuching awakka semua orang ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka semua mulia nuan ba sebelah dunya Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penau enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia enggau semua menua semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami besampi ke menua kami Sarawak tu ti baru udah nyambut Hari Sarawak kena ke 22 hari bulan Julai Awakka diberekat nuan enggau perintah ti manah sereta tegap. Awakka nadai besiping lebuh meri agih. Ari segi ngemajuka pemanah Sarawak, awakka sida ti megai kuasa tau ke bala bukai tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung ke semua pupu bansa. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami mega besampi nyerahka bala YB kami, bala menteri kami ti betuai ke nuan, ti arap ke nuan ti nyadika penyelamat sida iya awakka lebuh sida iya nemuai ngabas kawasan sida, sida iya ukai semina meri agih projek tauka meri bantuan tang mega lalu bekunsika berita manah nuan ngagai rayat. Tuhan ulih pengasih nuan. Besampi ke penemu dalam ari nuan laban timpuh pengari sitak Kunsil Negeri udah abis timpuh ti ngansak pengawa bepilih menua Sarawak ke 12 majak semak. Kami nyerah ke opis bepilih menua enggau opis ti besangkut paut awakka nuan ngemujurka pengawa sida maya tu ila. Pagi tu mega kami nyerahka pengari rayat ti lurus sereta ngembuan pengelandik dichalunka sereta dipilih ulih nuan, Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan, atur timpuh darurat menua Malaysia deka abis kena satu ari bulan Ogos taun 2021. Kami minta penemu dalam, pemintar, penau nuan disiuh nuan ngagai Yang di-Pertuan Agong enggau Raja-Raja Melayu awakka meri pemutus lalu netapka penemu ti ngerinduka rayat awakka darurat tu tau tauka ulih diketuka tauka diputarka Tuhan ulih pengasih nuan. Besampi, kami besampi mega ke penetap ati ti kudus nuju bala kami ti udah lama nyadi Kristian tauka baru nerima nuan nyadi Juruselamat kami. Awakka kami ulih muai semua pengawa lama ti pagan enggau pengawa miring ti enda ngelantangka ati nuan. Kami minta ampun ngagai nuan Tuhan. Awakka bala Iban tauka orang Dayak pulai baru ngagai pendiau pengidup ti kudus sereta rinduka Jesus Kristus. Pagi tu mega beri ngagai kami ati ti tetap nyembah nuan siku aja laban semina Jesus siku aja ti disembah kami lalu kami nadai jalai bukai nuju Apai ti di serega semina nengah Jesus aja. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami minta nuan muai pengidup ti enda manah ba kami bansa Dayak baka ngirup ai bisa enggau nadai sekat laban nya tau ngeruntuhka ekonomi ruang bilik kami. Ukai semina nya aja Tuhan, tang nya mega ngenatai tauka ngelaluka penyakit sereta pemedis ba tubuh kami. Lalu buai iyarka meh jaku ti madah Iban kuat ngirup, Iban pemabuk ba runding bansa bukai. Tuhan ulih pengasih nuan. Besampi ke Roh Kudus awakka nuangka ujan berkat ngagai gereja kami di menua Sarawak tu. Ngambika bala kami ti arap seruran dikemaruka nuan mai pengelantang sereta pengering dalam pejalai kami enggau Jesus. Baka malam tu Tuhan kami nyerahka ADYC kami ngagai nuan awakka semua orang ke ninga tu ditegu nuan magang Tauka nuan Tuhan nyadika ketuai ba ruang bilik siku-siku Tuhan. Tuhan pujurka internet kami awakka nadai tejagar lebuh malam tu lagi Tuhan kami ningaka jaku nuan. Terima kasih Tuhan ke ADYC tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri momentum pengerindu ngagai kami Tuhan lebuh kami macha Bup Kudus sereta pujurka juluk ati kami macha ninting hari jaku Tuhan. Awakka semua bala kami bisi penemu deka bekunsika jaku Tuhan enggau orang bukai ti bedau arap. Lalu kami ulih bediri tegap dalam bup dalam pengarap laban Bup Kudus tu nyadika dinding nyadika kota kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang ke gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh ti benung ngenat ke diri ba sepital tauka ba rumah. Awakka nuan nurun ke kuasa pengerai nuan ari serega lalu negu kaban kami ti sakit nya. Awakka sida iya bisi pengadang semina ari Jesus Kristus aja ulih ngeraika sida lalu enda betuaika Tuhan bukai. Besampi mega ke orang ti ngibun sida iya lalu berekat ke semua bala dutur, derisa, indu misi enggau semua orang gawa ba sepital. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Diatu kami besampi ke orang ti udah dambi nuan pulai. Kami besampi ke Maria anak Luta, indai Reverend Wit Kedu, Vicar Saint Thomas Bintulu ti udah ti udah diambi nuan pulai. Kami pechaya Tuhan serega gaga nerima siku agi orang ti arap ke Kristus nyadi peranak menua serega ti baru. Awakka nuan meri sida sebilik ati ti penuh pengarap ngagai sida nitihka semaya nuan. Berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama, Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Gereja Saint Faith Kenyalang, Kuching enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai semua nyebut, Apai ti kasih, sambut sembahyang kami tegal Anak nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Tuhan pemadu kasih, pengerindu nuan ti madah kami nama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai ketegal pengaruh indah nuan. Tang nuan, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi roti nuan ke orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu peti kami ngena tubuh enggau darah Anak nuan ti berega, awak iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam iya. Awakka kami sama enggau bala Eklisia Kristus tau begulai idup selama makai dalam perintah nuan. Amen. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Puji ka Tuhan Tuhan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah nuan kami bisi roti tu ti deka diidup, ti ulih ari tanah lalu udah digaga nyadi mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Puji ke nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah nuan kami bisi ai anggur tu ti deka diidup, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga nyadi mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke diidup kami. Puji ka Allah Taala lama-lama. Kitai ngena sampi Eukarista di kedua. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat kaki kita, kami ngangkat kaki ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Endang ngena, endang patut kitai enggau ati andal di sebarang maya, di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji ke Tuhan, Apai ti kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Iya Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih, laban Nuan udah ngayanka mulia Nuan nya mega mulia Anak Nuan enggau mulia Roh Kudus, tiga dalam satu ti sama bela pemesai ba mulia, ti nadai bebagi tang taja pia endang Tuhan siku aja, endang Petara siku ti endang disembah sereta dikemesaika belama lama iya. Nya alai, sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Dingaka kami, Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus Tuan kami. Ulih Iya sambut piring kami tu, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan. Awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati deregang, Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid Iya, ku Iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingat ke aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai sama nyebut misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan, Apai kami ke di serega, ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat iya ari mati ke pemulai iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah iya. Kami ngena roti enggau mangkuk tu ngingatka Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Ulih Iya piring pengawa tu ti dipatut dikereja kami. Lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan. Awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti ulih Roh Nuan, lalu nyadi kaba ti idup awakka pulai ke mulia Nuan. Ulih Jesus Kristus Tuan kami, ulih Iya sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi suh Nuan. Apai ti pemadu bekuasa. Ari semua utai di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ka belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke reti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kita ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti pansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ka pengingat Iya ti mati ketegal kita. Lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Tubuh darah Kristus. Bala menyadi dalam Kristus, diatu aku mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Terima kasih ke nuan, Tuhan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih, Awak aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Sampi udah nyambut. Tuhan, keringka jari kami ti udah nyambut utai ti kudus ngambika kami ulih ngereja pengawa ke Nuan. Awakka pending ti udah ninga jaku Nuan enda agi ninga jaku sebana enggau laya. Awakka dilah ti udah nyanyi muji Nuan enda agi bejaku bula. Awakka mata ti udah meda teladan pengerindu Nuan deka manchar tampak laban bisi utai disadang. Lalu awakka tubuh ti udah ditupi ngena tubuh Nuan diidupka baru ulih pengidup ti datai ari Nuan. Muliaka Nuan belama iya. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, ulih Kristus Tuan kami. Amen. Kitai sama nyebut, Tuhan Allah Taala ti Madu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulaika puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Allah Taala, pengerindu Tuhan Jesus Kristus mai nuan semak enggau Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, Bisi enggau nuan, sereta meruan enggau nuan belama-lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Kudus Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau mela iya. Dalam nama Kristus. Amen. Terima kasih bala menyadi dalam Kristus. Nyadi tu ngujungka sembiang kitai ke minggu tu. Tuhan merekatka semua. Ujung ke sembiang kitai pagi tu kitai ka ngena lagu Apai Nuan Chukup Lanah laban iya endang manah ba kitai pengasih iya ngelimpah ba semua pengidup kitai. Apai Nuan chukup manah Pengasih Nuan ngelimpah Ba idupku. Apai, ku meri terima kasih Berkat nuan sehari tu ti disediaka nuan ka aku. Ku beterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat nuan. Selalu baru enggau enda kala nuan ngelengka ke aku besai pengasih nuan sepanjai idupku. Apai. Apai. Nuan chukup manah Pengasih nuan ngelimpah Ba idupku. Apai, ku meri terima kasih berkat nuan sehari tu ti disedia nuan ka aku. Ku beterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat nuan selalu baru enggau enda kala nuan ngelengka ke aku besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Haleluya. Kita ngunji ke nama Tuhan. Kita bertemu baru minggu nyenela. Haleluya Tuhan.